Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче паян премьера. Ева Лисина пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ҫапкаланчӑк» спектакле пӗчӗккисене те, аслисене те чӗнеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш Алена Алтухова ӑна хак пама ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче паян ӗҫ хӗрсех пырать. Театр ӗҫченӗсем декораци лартаҫҫӗ, артистсем грим туса рольсене выляма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫапкаланчӑк – социаллӑ юмах. Пӗччен пурӑнакан асанне раштав каҫхине кушак ҫурине пурӑнма кӗртет. Турра ӗненекенскер харсӑр кушака ырӑ пулма, пурне те каҫарма ӑс парать. Троллейбус ҫине кайнӑ чухне ҫавӑнта килтен тухсассӑн пӗрремӗш троллейбус ҫине кайнӑ чухне унтан ялан мӗскӗн кушак ҫурисем чупса ҫӳретчӗҫ. Вот ялан ҫавсем ҫине пӑхатӑн, мӗнле асапланаҫҫӗ вӗсем унта хӗлле. Такам ӑна ялан пӗр-пӗр ҫын ҫавӑнта апат лартса паратчӗҫ. Вӑл вот прототип ӗнтӗ вӑл чӑнахах та ҫав, ҫав кушаки. Ну кунта ӗнтӗ вӑл ҫырнӑ чухне кушак мар вӗт, эс ахаль ачана куратӑн. Эп ӑна вӑл ҫавӑн пек вот мӗскӗн, телейсӗр ҫавӑн ҫапкаланса ҫӳрекен ача. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов ку хайлава ырлӑх тапса тӑнӑран суйланӑ-мӗн. Пурнӑҫра, шел пулин те, тепӗр чухне эпир чун-чӗре, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен кӑштах хытма пуҫланӑ, тет вӑл. Анчах та пурнӑҫ хуть те мӗнле пулсассӑн та ырӑлӑх, чунлӑх ҫинче тытӑнса тӑрать. Пурнӑҫ тискерленсе ан кайтӑр тесессӗн, ну, ачасене те, аслисене те ҫавӑн пекех вӑл. Тискерленсе ан кайтӑр тесессӗн ҫав ӗненӳ кирлӗ. Ку спектакль ӗнтӗ, ку юмах, ман шутпа, ачасене те, аслисемшӗн те, ҫамрӑксемшӗн пуриншӗн те кӑсӑклӑ пуласса эпӗ пӗлсех тӑратӑп эпӗ. Артистсем те кушак тӗнчине сӑнарланӑ май хӑйсен пурнӑҫ опычӗпе усӑ курнӑ. Кулленхи пулӑмсенче хӑйсене мӗнле туйнине аса илсе ҫак самантсене сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ. Пӑсӑлман ачасем, чи пӗчӗк ачасем, мӗнле кушак ҫӳре кураҫ вӗсем чирлӗ-и, чирлӗ мар-и, тӳрех пӳртесе кӗресшӗн вӗт, пулӑшасшӑн. Вӗсем пӑсӑлман, вӗсен чунӗнче юрату пӗтмен. Ку пирӗн ӗнтӗ кушак питӗ мӗн хӑюллӑ кушак. Хӑюллӑ, ӑслӑ, ырӑ кушак. Мӗншӗн тесен питӗ лайӑх ку ачасене ку юмах ырӑ, ырӑ юмах. Ҫав ачасен чунне ҫитерет, аха, ырӑ тума вӗрентет. Вӑл улшӑнса ырӑ енне улшӑнтаракан юмах. Спектакле вырӑсла та, чӑвашла та вылясшӑн, ялсенче те, хуласенче те кӑтартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров.